Wéi all Verfassungsännerung kinnt dëse Projet net gestëmmt ginn ouni d'Zoustëmmung vun der csv, well jo 2/3 vun den Deputéierte mussen d'accord sinn. D'CSV huet iterativement deklaréiert, si wier géint weider punktuell Verfassungsännerungen. Deen heite stëmmt se dann awer mat. Firwat zum Beispill net deen, deen de Fernand Kartheiser am Numm vun der adr abruecht huet, iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch, wou mer eis alleguerten heibannen eens sinn, datt dat sollt kommen, La langue du Luxembourg et le luxembourgeois, la loi règle l'emploi des langues luxembourgeoise, française et allemande. Firwat net déi Propositioun, déi ech erabruecht hunn am Numm vun der adr iwwer den Déiereschutz, wou mer soen, den Artikel 11 soll vervollstännegt ginn, L'État reconnaît aux animaux le statut d'êtres vivants doués de sensibilité et veille à protéger leur dignité et leur bien-être. Nee, deen heite Projet.